Alors, السلام عليكم. فين هما les autres؟ الناس اللي حاضرين، واش l'écran est partagé؟ Oui, monsieur. Très bien. كتسمعوني مزيان؟ Alors, on commence. Donc, pour le cours, واش نديرو le cours d'introduction RDM ولا on passe directement les applications؟ ما سمعتش le retour ديالكم. Non, monsieur, نديرو ال cours. Ça marche, très bien. Alors, les sollicitations ديالنا في هذا العام في le programme، يعني l'RDM، عندنا tout ce qui est compression et traction, traction avant. كتسمعوني clairement ولا كاين l'écho؟ عندي aussi la torsion. كتقطع الصوت مرة مرة. Voilà. Donc الصوت ملي كيتقطع problème ماشي من عندي، حيت انا داير واحد ال PC en parallèle معايا هنا كيدير l'enregistrement كيتسمع مزيان. حاولي تبدلي البلاصه الا كنتي خدامه بال 4G. Bien, غنشوفوا ال flexion. هنا فين غنديروا ال diagramme d'effort tranchant le moment. Alors, on va commencer par la traction. La traction, normalement, c'est une sollicitation. غتكون هنا. Voilà. هادي c'est l'éprouvette اللي كنخدموها في l'essai à traction. هاد l'éprouvette هادي, en appuyant على les deux côtés, on va appliquer deux forces. نشدهم جوج بلايص. هذاك l'effort كيتسمى force normale ou bien l'effort normal. Tout ce qui est normal, يعني physiquement, c'est perpendiculaire sur la surface. Ça marche؟ Alors, هاد les forces هادو، attention، خاصهم obligatoirement يكونوا غاديين مع l'axe. غادي نتفاهموا عليها. L'axe de révolution ou bien l'axe de symétrie. هاد l'axe de révolution, la force ديالنا obligatoire خاصها تكون غادا مع l'axe، يعني deux forces axiales. علاش؟ حيت ملي كتكون la force axiale, on va entraîner ولا غادي نجينيريو واحد la pression au niveau de cette surface. يعني الا مشينا لهاد la surface غنلقاو انها كتاكل العصا. Ça veut dire quoi كتاكل العصا؟ يعني il est sollicité. الا خدينا هاد النقطه هادي او ماشي هاد النقطه، كاع les points اللي كاينين في هاد la surface هادي مالهم؟ Subissent une pression. حيت شنو كنقولوا، شنو هي la pression normalement؟ اللي جينا نفهموا la pression physiquement. La pression, normalement, c'est une force appliquée à une surface. Du même, انا الا شدينا هاد la surface، اي surface خدينا، appliquons هاد la force هادي F. Opposées, deux forces opposées, الى appliqué جريناهم, donc اي surface خديناها الوسط نلقاو انها خاضعه لواحد الضغط, يعني كاينه une pression. هذيك la pression كتسمى contrainte. هاد la contrainte, c'est sigma. Donc الا بغينا نحسبوها, c'est contrainte. و la contrainte, ce n'est qu'une pression في هذيك la surface. علاش نرجع le sujet ديالي؟ علاش قلت خاصها تكون غاده مع l'axe؟ قلت خاصها تكون مع l'axe. شوفوا معايا هنايا cas 2. الا خديت واحد السيلندر و j'ai appliqué, au lieu d'appliquer deux forces axiales, j'ai appliqué واحد deux forces opposées ولكن inclinées, يعني la force, il est incliné بواحد alpha. Est-ce qu'on aura traction? Oui. علاش؟ الا شدينا هاد la surface هادي غنشوفوا ان عندها pression, ولكن اش غنشوفوا؟ غنشوفوا كاينه واحد la pression due à la force normale. اش غيطرى هاد la force F؟ غنديروا ليها projection. شوف معايا, نديروا projection, غتعطينا هذه هي l'effort normal وهذه هي l'effort normal. يعني هاد la surface هادي, oui, il est soumise à quoi? À une pression في les deux côtés, c'est sigma. يعني sigma كاينه. Sigma, c'est toujours ce qui est normal sur la surface attaquée, à la surface attaquée. شوفوا واش كيتسنى شي واحد في la salle. ولكن اللي خصنا نردو ليه البال, normalement, la projection de cette force tangentielle FT, n'est-ce pas? اش غيديروا هاد les deux forces normales et tangentielles? Vont créer واحد la pression au niveau tangentiel. اش كتسمى هادو؟ يتسموا des contraintes. On aura des contraintes de cisaillement. Voilà, contrainte de cisaillement. حنا دابا ما بغيناش cisaillement. هادي دابا اش كتسمى؟ هاد السيلندر هادي, il est soumis لواحد deux forces inclinées. هاد les forces inclinées شنو عطاو؟ عطاو contrainte combinée, يعني contrainte de traction et contrainte de cisaillement. ولكن يكونوا les deux forces F1 et F2 parfaitement sur l'axe, كنلقاو contrainte de traction pure. غادي تجينيري لنا واحد. شي واحد فيكم ما يكونش عنده صداع وي activer ال micro باش نبقى انا وياه نحسب ان le cours عايش. C'est bon, comme ça يكون عندكم تسولونا. Alors, donc حنا ما donc هذه غتكون عندنا cisaillement وغتكون عندنا traction فيهم جوج. دابا حنا غنخدموا غير بال contrainte pure. يعني نرجع l'éprouvette ديالي. Donc اش كنلاحظ هنايا في هاد l'éprouvette؟ Au repos, ça veut dire avant chargement. شنو هي chargement؟ Chargement هي l'application de deux forces. غنمشيو لهاد chargement هادي. هاد الا مشينا la section, هاد la section S0 تتسمى la section ultime. Ça veut dire la section initiale avant l'application de charge. ولكن une fois on applique هاد les deux forces, اش غنلاحظوا لهاد la section هادي؟ تتصغار. لاحظتوها؟ شوفوا هاد la distance هادي، ال diamètre ماشي هو ال diamètre، صغارت شي شويه. علاش صغارت؟ حيت normalement هذاك le matériau راه تجبد، وباش تجبد delta L. اش كتسمى delta L؟ Allongement. Donc allongement هي ديك ال différence ما بين la surface initiale et la surface finale. في الاول هاد l'éprouvette شحال كان عندها في ال distance ديالها؟ كانت عندها L 0. Après chargement شنو ولات la distance؟ ولات L كبيره. Donc on peut écrire delta L بحال داكشي ديال un ressort. Donc normalement, c'est L final moins L initial, وغتكون جايه بالمليمتر. Donc شنو كنلاحظوا؟ Par application de deux forces normales parfaitement axiales, on remarque que la section diminue et que la longueur augmente. La longueur augmente par واحد ال paramètre سميتو l'allongement. و section حتى هي غنشوفوها après. Donc هنا بديت كنهضر، هضرت ب des mots techniques. هضرت على ايش؟ هضرت على des notions. شنو هما les notions que j'ai traitées؟ Premièrement, هضرت على la notion de contrainte. هاد la notion de contrainte, d'après ce que j'ai expliqué, نقدروا نديروا لها une petite définition من عندنا، ماشي داكشي اللي في الكتب. قلنا ان par application de deux charges opposées, donc هاد la contrainte كتمثل لينا la pression اللي كيحس بها ديك la surface à l'intérieur, donc représente la pression appliquée sur la surface étudiée اللي انت خدام بها، حيت نقدر نخدم beaucoup de surfaces, surtout الا كان عندي conique. Parfois كناخدو شي arbre conique. الا كانت conique غندير l'effort هنا و l'effort هنا à chaque في كل بلاصه. كاين مثلا la pression اللي كاينه هنا ماشي la pression اللي كاينه هنا، ماشي la pression اللي كاينه هنا، حيت عندي changement de section. Par contre, N reste constante. Du coup, هذه غتكون سيغما، هذه sigma prime، هذه sigma seconde، ما غتكونش عندنا même pression. غادي نرجع نديفيني la relation ديالي. شكون هي sigma؟ Normalement, sigma, c'est la contrainte, il est la force sur la surface, à condition que هذيك la force تكون normale. انا كنسميها N, donc N sur S. Oui, ça marche. اللي داخلين ال groupe دخلوا لهنا، شي واحد ما كيتسنى. نكملوا le cours ديالنا. شنو قلنا على هاد la normale؟ C'est normale في la physique, c'est tout ce qui est perpendiculaire à la surface. هاد S هادي, c'est la section d'étude, la section isolée en étude. اجي نمشيو les efforts, les unités. هاد la force هادي باش كتكون؟ Newton. La section باش كتكون؟ Mètre par seconde ou millimètre au carré. حيت normalement, physiquement, ça se calcule par mètre au carré, mais au niveau technologique, في le dessin d'ensemble, كلشي كيتعطى بالمليمتر, donc ça se calcule par millimètre au carré. C'est bon؟ Info du groupe. Ça marche. Alors, إلا بغيت l'unité ديال هادي. Normalement, physiquement, c'est quoi newton par mètre au carré؟ نسول شي واحد ياك، نرجع la liste. خلود par exemple. Mademoiselle Khouloud, c'est quoi newton par mètre au carré, normalement, en termes physiques؟ ما تحشموش منا، راه بحالنا بحالكم، راه خصنا نتعلموا مزيان هكا. Zoom راه le cours كيكون interactif, on pose des questions بيناتنا, comme ça كلشي نحسوا بانه حاضر في le cours، يكون cours interactif. شي متدخل اخر، c'est quoi newton par mètre au carré؟ Mégapascal. Non, c'est le pascal physiquement. هادشي اللي خلى newton par millimètre au carré. شوفي شنو غيولي. Donc c'est newton par شنو هو المليمتر؟ هو 10 moins 3 mètre le tout au carré. متفقه معايا؟ يعطينا نيوتن، شنو هي 10 à la puissance moins 3 le tout au carré؟ هو 10 moins 6 mètre au carré. وشنو هو هذا؟ Newton par mètre au carré هو الباسكال، وهذه كتطلع الفوق شنو تولي؟ Positif، 10 pascal. شنو هي 10؟ ما اتفقش معاك دابا. الا بغينا newton par mètre au carré، انا اللي سولت راه بالباسكال، ولكن الا خدمتي ب newton par millimètre au carré غيعطيك ال mégapascal. الناس اللي ما كيعرفوش ال méga, giga, et cetera، كاينه واحد العباره كنقول الدراري: kilo, méga, giga. هذه كيلو، هذه méga، هذه جيجا. باش يعقلوا عليها كنقول لهم كمج. Kilo, c'est 10 à la puissance 3, méga, c'est 10 6, giga, c'est 19. Ça va, les jeunes؟ نكملوا. Donc هذه c'est la notion de شكون، كل اي حاجه عندها علاقه مع la surface نقدروا نكتبوها A. هاد la section دي تكتب A. Donc نتوما سيروا مع l'exercice كيف ما هو محطوط. كاينه واحد la notion اخرى هضرت عليها، هي la notion de déformation ou bien de l'allongement. Normalement, l'allongement, c'est quoi l'allongement? رجع الناس اللي ما تبعوش معنا. Donc كانت عندي واحد la longueur initiale ولات la longueur finale. هذاك ال différence, une petite définition خاصه بينا. La longueur, normalement, ولا l'allongement, c'est variation ياك de longueur. Tout simplement, العلاقه شنو تكون؟ Delta L ديالنا, c'est L. En fait, كيكتبوها بال majuscule, hein. Delta L, c'est L moins L0. هذه c'est la ما نقولوش initial final parce qu'on n'est pas dans un mouvement, ما عندناش شي جسم كيتحرك, mais غنقولوا هذه avant l'application des forces, يعني قبل ما نطبقوا ديك les charges, يعني la longueur avant chargement. C'est bon? وهذه c'est la longueur après chargement. شنو هي chargement? هي l'application de هذيك les forces axiales. Donc la longueur après chargement. L'unité ديالها باش تكون هاد l'allongement؟ عندها unité ولا il est sans unité? Normalement, L بال millimètre, L0 بال millimètre, donc هادي غتكون بال millimètre. Ça marche? كتجي واحد la notion واحده اخرى هي باش نعرفوا بها le pourcentage، شحال le pourcentage d'allongement. Donc نقدروا نسميو le taux d'allongement، نسميو une petite déformation unitaire، نسميو بزاف. هذه عندها سميه déformation longitudinale. Ça veut dire une déformation longitudinale. بالعربيه شنو نقدروا نسميو؟ يعني تشوه longitudinal، يعني طولي، تشوه طولي بحال هذوك les ondes. Donc déformation longitudinale. Après, غنمشيو نشوفوا une autre déformation, c'est une déformation unitaire. Ça veut dire quoi, unitaire? اي حاجه سمعتو unitaire في ال physique اولا في، علاش كنقول ال physique؟ هذا le cours داخل في l'aspect physique de technologie اللي عندكم في le cadre de référence. Ça veut dire quoi, unitaire? Ça veut dire qui est faite par unité de longueur. بحال قلنا c'est un pourcentage. Donc كيفاش غادي نسميوها؟ نسميوها epsilon. Epsilon، الناس اللي ما عرفوش epsilon. هاد epsilon هذا c'est un pourcentage، يعني غنشوفوا شحال تعوج par rapport à l'origine. يعني شنو ندير هنا؟ ندير delta L على L، غنعوض delta L ب L moins L 0 sur L. وهادشي اللي يتحسب sans unité، غيكون en pourcentage. صافي؟ كاين des questions في هادشي اللي فات؟ ندير récap، ندير لكم واحد petit récap هادشي كامل. شنو هما les relations اللي خرجت؟ العلاقه الاولى sigma, c'est la force normale على la surface. العلاقه الثانيه l'allongement, c'est L moins L 0. العلاقه الثانيه epsilon, déformation unitaire، تساوي L ناقص L 0 على L 0 par rapport à la longueur initiale L 0. Pas de questions? هذه قلنا باش كتكون، الا كانت هذه بال millimètre au carré، هذه تكون بال mégapascal، هذه كتكون بال millimètre وهذه تكون en pourcentage. Ça marche? من بعد نمشي نشوفو واحد la loi واحد اخر، ندير نجمع لكم les lois باش يكون ساهلين في القرايه، سميتو la loi de Hooke. شكون اللي يقول لي شنو هو la loi de Hooke؟ هاجر، si elle est en ligne. عين مالكم ناعسين؟ هاجر خارجة أصلا. Merde. سي يونس. Ouais, c'est Ça va مزيان؟ الله لا بخير. الله يحفظك. تقول لي يا أستاذي السؤال هذا ولا لا؟ اه نكذب عليك. شنو هو la loi de Hooke؟ Si. حيد هاجر، كنتسناوك استاذه، كنتي خرجتي ودابا كنتسناوك ترجعي. شنو هو la loi de Hooke هاجر؟ عندك تخرجي عاوتاني. ما عرفتش أستاذ. انت ما عرفتيش؟ لا أستاذ، حسني. المشكل ديال ال connexion صافي. ماشي مشكل، c'est pas grave. Alors, قلنا la loi de Hooke. La loi de Hooke, c'est la loi d'élasticité. سميتو غنشوف نخدمو حنا la loi de Hooke en traction. كتشوفوا l'écran مزيان ياك؟ راه vous pouvez zoomer. Donc, c'est par application de charge axiale à condition qu'on est dans l'élasticité. نقدروا نسميوه loi d'élasticité. Loi d'élasticité. اش كنقول لكم هاد les mots باش تعقلوا عليهم؟ La loi d'élasticité. شكون اللي يقول لي شنو هي l'élasticité؟ يلا نمشي معكم هنا ب les mots techniques. En traction. شنو هي l'élasticité؟ انا نكتب لكم. المرونة. المرونة، très bien، ممتاز. L'élasticité. في ال physique، شنو la définition d'une onde mécanique progressive؟ C'est une propagation d'une déformation dans un milieu matériel et élastique. Ça veut dire quoi, élastique؟ بحال un ressort. Il peut se déformer ويرجع للحالة ديالو الأصلية. بحال الماء كيتعوج ليه la surface ولكن يعني on peut définir tout simplement l'élasticité. يعني أن le matériau, il peut retrouver l'état initial. Élasticité, c'est l'aptitude, la capacité d'un solide initial après déformation. يعني après ما طرات ليه déformation. بحال دابا مثلا شدينا واحد ال matériau وجريناه، كانت فيه 10 ملم، الا رجع ل 10 ملم après chargement، غنقولوا عليه حنا درنا chargement élastique، يعني بقينا في la zone élastique. شنو العكس ديال l'élasticité؟ العكس ديال l'élasticité واحد le mot واحد اخر سميتو plasticité. Plasticité، شنو هي بلاستيك؟ يعني هذه كتقول déformation plastique، هذه déformation plastique. نعم، بلاستيك الشباب هو ان داك le corps كيتعوج، ما كيرجعش كيف ما كان، il se déforme, voilà, c'est une déformation. شنو نقدروا نقولوا عليها؟ ماشي بحال الفوق provisoire ولكن déformation permanente. صافي، اللي عطى الله عطاه. مثلا هذاك stylo bic اللي عقلتو عليه، داير بحال هكا، عنده واحد الغلاقه، في الاول كتبقى تدورو شي شويه كيرجع، كتعوجو كيرجع، كتعوجو، ولكن ملي كتكثر عليه هاد la force هادي كتجبلو، كتلقى ان هاد la zone هادي اللي هنا، هاد la zone هادي بلاستيك، كيبياض وكيتعوج، صافي ما كيعاودش يرجع. يعني انك tu as dépassé la zone plastique, la zone élastique، ووصلتي la zone plastique. La zone plastique لا رجعتها فيها، صافي، اللي تعوج تعوج، ما غنرجعوش l'état initial. علاش هاد القصه كامله؟ هاد القصه جات الاساتذه باش تقول لنا ان la loi de Hooke كيتحكم فقط في la zone élastique. راه ما كانوا انتهى امره، لما تخيل تعوج صافي c'est fini. مثلا كان عندك poteau ديال الضوء، جا البرد، كتلقاه كيبدا يلعب، كيوصل لهاد la zone حتى كيبقى vibrer vibrer vibrer، ما كاينش المشكل حيت هذه كامله c'est une zone élastique. ولكن الا جات عجاجه النيت وهو دار بحال هكا داك ال poteau، صافي تلقاه عواج بحال هكا. On a dépassé ce qui est élastique à une zone de plastique، يعني plasticité. Plastique ماشي البلاستيك الميكا، plastique mot technique كيقول انني عوجت داك le matériau، ما بقاش غيرجع كيف ما كان، c'est irréversible. Alors اجي نهضر شي شويه على هاد la loi de Hooke حيت كثرنا عليه l'explication. عطينا استاذ العلاقه، العلاقه ساهله، c'est que sigma تتساوي E fois epsilon. Et on est toujours dans La zone غنعاود نكتبها, c'est la zone élastique. شكون هي سيغما؟ قلنا عليها c'est contrainte. Et la contrainte de traction, parce qu'on est dans le cas de traction. هنا c'est E. E normalement سميتو module. هاد module de Young كل matériau عنده E ديالو، يعني خاص بكل ماده. C'est bon, dépend du matériau. وشنو هي ابسيلون؟ هضرنا عليها الفوق، c'est une déformation unitaire. Voilà la loi. غنزيدو حتى هو لهنا هادوك الثلاثه. Donc c'est sigma تساوي E fois epsilon، ولكن رد البال les unités. Sigma باش غيكون méga pascal، هذا en pourcentage، يعني unité logique. Ça va؟ ديك ابسيلون هي delta L على L. ها هي انا نمشي ليها هنا، déformation unitaire epsilon هي delta L على L zéro initial. انت اخويا انت في le jour de l'examen ماشي تلفات لك درت شي ابسيلون تساوي delta L على L، علاش تقول حشومه؟ تخيل شوف هادي صاحبي فيها الفوق inconnue وهنا inconnue، حيت ديك L تتبدل، يمكنش يكون سيغما فيها deux inconnues الفوق والتحت، ما مزياناش في الكتابه، يعني غنديرو delta L على L zéro. صافي اخويا يونس هذا اللي سولني. دابا هاد la loi de Hooke فين كيبان لينا؟ باش كنعرفوا كل matériau كيفاش نلقاو هذيك E هاد؟ Normalement هاد E هادي pratiquement، هاد E هادي il est déterminé pratiquement. كيفاش النهار الاول عرفناها هي ولا limite élastique؟ باش نعرفوا هذيك la zone، هذاك ال poteau ديال الضوء، باش نعرفوا la zone élastique ديالو واش فتناها ما فتناهاش، واش شحال بالميجا باسكال، خصنا نديروا واحد l'essai. هاد l'essai تيتسمى essai de traction. Essai de traction. هاد l'essai de traction شنو نقول؟ حيت هو يسولك على شنو كنديرو به هاد l'essai de traction. الشباب فهمتوا هاد ال notation ديال بحال هكا ياك؟ ration هادي. هاد l'essai de traction سميتو la courbe d'ingénieur، هو هذا فايتين شفتوه ياك؟ اولا la courbe matériau اولا la courbe de traction. صافي عنده بزاف التسميات. Pratiquement شنو كنديرو؟ كنشدو واحد l'éprouvette، شوفوا معايا في هاد l'image، هاد l'éprouvette هادي اللي دايره بحال هكا، في الاول كتكون جديده، كنجيو كنديروها هنا وكنبقاو نزيدو في هاد la force، كنديرو force صغيره force كبيره، كتبقى هاد la force وتكبر، وهذيك la force شحال ما كبرت حتى la rupture، حتى la rupture voilà. ولكن حنا ما كنزربوش، كنمشيو بشويه بشويه باش ناخذ des points. شحال ما كبرات هاد N شحال ما سيغما كتكبر. اش كنبداو حنا نحسبو؟ ملي كنزيدو في la force كنمشيو كنديرو deux opérations. شنو كندير ملي كنزيد انا في la pression de la pompe؟ هي اللي حيت هادي c'est une presse. اجي نمشي لهادي تبان لكم احسن. كنجي كنحط l'éprouvette ديالي هي en bleu، كتزيد هذا بيدك هاد ال manœuvre، كتكون انت كتزير كتجبد، جبدتيها مسكينه واحد شويه، اش كدير؟ Deux inconnues اللي كتجبد، كتشد pied à coulisse، pied à coulisse كتجبد منو ال diamètre، وال diamètre يعطيك surface. من بعد غادي تمشي بين la pression la force، كتمشي كتجبد la force، وانت راك عارف قاري شي شويه ديال RDM. ملي غادي نعطيك la force ولا RD او S شنو غتعطيني؟ غتعطيني سيغما. ثاني حاجه غتبقى تحسب، كيكون عندك واحد pied à coulisse عاوتاني واحد اخر اللي كتحسب به ماشي ال diamètre، كتحسب به شحال l'allongement delta L، كتقسمها على L باش يعطيك ابسيلون. يعني في ال sortie ديال هادشي كامل، في ال sortie هاد la machine شنو كتعطيك؟ كتعطيك سيغما، كتعطيك ايبسيلون. علاش؟ باش تهبط وتراسي la courbe. هنا شنو كتكون؟ كتكون سيغما هي N sur S، وهنا كتكون ايبسيلون هي delta L على L zéro. C'est bon? Donc شنو كتبقى تاخذ النقاط، دور شي واحد شويه وحسيتي بانها تمددات، يعني غتلقى نقطه هنا دير هذه مع هذه، غتزيد شي شويه في la force، يعني تحسب شي سيغما عطاتك انها تزاد تجبدات، عاوتاني تزاد تجبدات، وانت غادي، يعني tu vas tracer هاد la courbe linéaire. باش نتفاهم انا وياك، الا كنا في هاد la zone linéaire يعني اننا في l'élasticité، يعني ان في هاد la partie هادي هذا c'est élasticité، وفي هاد la zone اللي فيها élasticité واحد la loi، يلاه قلت دابا la loi de Hooke, elle est valable. كاينه الشباب؟ Toute هاد la zone هادي اش كنلاحظوا؟ كنلاحظوا ان l'éprouvette عا كتطلقها ترجع بلاصتها بحال ما درتي لي والو، يعني توصل لهاد النقطه الفوقانيه اللي تتسمى، شنو تسمى الفوقانيه؟ هي la résistance élastique, sigma élastique. ما تفوتهاش. الا فتيها اش غادي يطرى الا فتنا يونس؟ تبدا تعواج لان ما تبقاش ترجع. تعوج وما ترجعش كيف ما كانت، يعني نوليو ندخلوا في واحد la zone وحده اخرى، la zone plastique، صافي plasticité، صافي ما بقاتش élasticité. اش غطرى لك هنايا؟ هاد l'éprouvette ما حد كتجبدها، كتجبد كتجبد في هاد la zone كامله وهي مسكينه كتقاومك حتى توصل. هادي راه مازال كتقاوم هنا، مازال كتقاوم، فهمتي؟ يعني la surface اش كيطرى لها؟ ال diamètre، ال diamètre كيصغار، وابسيلون اش كيطرى لها؟ كتكبر. يعني l'éprouvette مازال كتقاوم حتى توصل لاقصى قيمه ديال هاد المقاومه، سميتها la résistance maximale او la contrainte maximale en traction. ما كنزربش عليكم ياك؟ غير كتفوت انت كتبقى تزيد، شنو كتحس بيدك؟ اجي نوصل معاك. السيد اللي شاد، صاحبكم اللي كيكون في ال TP، normalement شاد هاد ال volant، كيحس بهذيك l'éprouvette ما بقاش كتقاومو، يعني ولا كيغلب عليها الزيار، ولا ساهل باليد. علاش؟ حيت صافي هي تسلمات. علاش تسلمات؟ ولاش هذيك la surface ولاش كتقطع؟ يعني اش كنلاحظوا؟ كنلاحظوا غير بشويه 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 حتى شنو كيوقع؟ La fin, c'est rupture، طاق. Ça marche? Donc الا درتي projection ديال هاد اللعيبه هادي شنو غتلقى؟ تلقى واحد résistance سميتها résistance de rupture. هاد ال dessin هذا مرون شي شويه، غنهبطو لتحت نلقى داكشي وجدتو ليكم. Donc voilà la courbe contrainte déformation de cette traction سميتها courbe d'ingénieur. Voilà sigma S, voilà delta S sur L0, voilà la courbe. هاد la courbe ديال واحد l'acier. واحد القضيه، راه غيكونوا بزاف ديال les courbes. مثلا نقدر نلقى انا courbe، شدي شي واحد la courbe، شدي شي دجاج، شدي éprouvette ديال الدجاج، غدير داك الدجاج غتبقى تجبدو، غتجبدو، غيتجبد معاك واحد شويه، يعني هو ما فيهش plasticité، الدجاج ماشي كيتجبدش بحال كاوتشو. يعني هذا نسميوهم matériau rigide. عطيني matériau واحد اخر، سيراميك. المهم en général ما كاينش هذيك la partie اللي بحال هكا، ما كايناش، ما غاديش يعطيك فرصه باش تعوجو ويقاومك وتصغر ليه ال diamètre، عادي يتهرس، هو غتجرو غيتهرس. يعني هذا غيصبر، هذا غيصبر، هذا غيصبر، هذا طق. الا شدينا autre exemple، ما شديناش، دينا الكاوتشو، شكون اللي يقول لي كيفاش يكون la courbe الكاوتشو؟ كيتسمى déformable، يعني تصنع باش ديفورما، ماشي كاوتشو. هاد الكاوتشو عرفتي اش غيطير؟ غيطرى ليه، غتبقى انت كتجبد فيه، هو كيتجبد، هو كيتجبد فيه. هاد la partie كامله الاستيك، يعني شديتي داك الاستيك شريتيه كتجرو حتى لهنا كيرجع، ما كاينش المشكل. ولكن وليتي ملي غادي تفوتو لهنا اش؟ غيطرى ليه؟ غيتعوج complètement، غيبقى وغيطوال. يعني شنو يطرى ليه؟ غيبقى معاك، غيبقى غادي معاك في حماقك، غيبقى غادي معاك في حماقك. انت كتجرو وكيتجبد، انت كتجرو وكيتجبد. اش غيطرى ليه؟ تعيق عليه ويدير الطق ويتقطع. الا شفتي la courbe دايره بحال هكا، عرف انه c'est caoutchoutique، يعني c'est déformable. Pas de questions؟ Les jeunes اللي دابا معايا en ligne، راه après 40 minutes غيتقطع la réunion، غنعاودوها عاوتاني. Ça marche؟ Le même lien، باش ما غيساليش le cours. C'est bon؟ Pas de questions؟ الله يرحم والدي، شي واحد يسولني، سولوني، الله يسهل عليكم. قدامكم هاد المسائل. Ça va؟ كلشي كيعرف هادشي دابا؟ C'est zéro منين نجيبو؟ صيفطوا لكم، صيفطوا لكم. نعم. ديك في epsilon L zéro c'est منين نجيبو؟ L zéro غتكون donnée في les exercices، la longueur initiale هذا L zéro عطاوها لهم. انت اخويا خصك تعرف بان les exercices غيتحطوا فيهم inconnue واحد، اما E، اما سيغما، اما L zéro، اما L، اما ايبسيلون. المهم واحد غتكون انت ما كتعرفوش. اجي عافاكم، مازال ما كملتش مع هاد la courbe. هاد la courbe هادي normalement شوف كيفاش داير. قلنا هاد la zone c'est élastique، هي مكتوبه zone d'élasticité. هاد la zone من هنا حتى الاخر سميتها zone de déformation plastique، la zone de plasticité. شكون اللي يقول لي qu'est-ce que ça veut dire écrouissage؟ Zone d'écrouissage يعني من A حتى لهاد ال C. شنو هو écrouissage؟ L'écrouissage هي ان la section كتضعف، يعني ما حد كتجر ديك l'éprouvette والمساحه ديالها الداخليه، ديك la section كتبقى غادا وكترقى كترقى بحال شي مسكه في يدك، كتجر هذيك المسكه وغادا وكترقى هذاك la zone écrouissage. ولكن راه كترقى وما كيبانش في هذيك البيوضيه، وكترقى avant قبل ما يبان الحس ديال ال rupture. غير كتولي تنقر، كتولي بحال هكا كتكاسيون على striction. هي هذه بدات كتقطع. يعني شنو هي striction؟ يعني fissure، بدات كتشقق، fissure. صافي تنوصلوا لهنا، ونوصلوا rupture. انا نقول لكم الشباب علاش تردوا بالكم قبل ما يتقطع la réunion، ان ال maximale اما كتسمى sigma m ولا R m، résistance maximale. هذه normalement c'est rupture، ما خصكش تفوتها. وهاد le point A la limite ديالك في l'élasticité élastique. وهنا قصر مع راسك، c'est la zone de Hooke. اش كنديرو بهاديك la zone de Hooke؟ انا ندير zoom نجي لهنا.